Таатта дьоно-сэргэтэ эһиилги Манчаары оонньууларын көрсө норуот субуотунньугар түмүстүлэр. Федор Хлопков аатынан сынньалаҥ пааркатыгар эр дьон күүстээх үлэҕэ туруннулар. Вера Матвеева салгыыр. Паарка иһэ үлэ дьонунан толору, улуус киинин сүүрбэччэ тэрилтэтин 105 эр дьоно күргүөмнээх үлэҕэ сылдьар. Эргэ тутуулары көтүрүү, охто сытар мастары, чоҥочохтору ыраастыыллар. Үлэни көҕүлүүр инниттэн Манчаары оонньууларын тэрийэр дирекция фондата эрбии сыабынан, арыынан, уматыгынан хааччыйбыт. Ото бу территорияны хомуйа дьон чоҥодохтор, мастар сыстартар. Дайбыт ону аско уулсалары хомуйа хамуубутай. Онно ме лээппит, шебадык карауллар буолар. Оны Манчаары оонньууларын кэтэһэҕин да бэйэн спорду төһөн интириэһиргиигиний? Интириэһиргиибин аха. Та кэтээн буо. Мону үрдүк таһынаахты аастын диэн барды үлэһэргэ дьау. Улуус киинин биир бөдөҥ тэрилтэтэ коммунальнай хаһаайыстыба маннык үлэҕэ өрүү көхтөөх. Бүгүн 70-тан тахса үлэһитин норуот субуотунньугар таһаарбыт. Үс тугу пока көтүрэн эрэбит. Почти үтэрэн погрузчик трактор кэллэ. Онно тиэр маста кэлиэттээх. Туһуолбут мөлтөҕө сонун тергиэн кэлэрни эннан иһэр. Онно ханна дьахтаах Свалка дьер булахпыт. Бары эдэр уолаттар бары хайа нэһилиэк туһугар ыраардыга кэлэн иһэр Манчаары оонньуутугар бары күүстээхтик кыттыахпыт, кыттабыт даҕаны, кыттан да кэлбиппит урукку кэмнэргэ. Паарка кэтэх өттүгэр урукку сылларга дьон-сэргэ түөлбэлээн аһыыр түһүлгэтэ, ыһыах маанылаах аһа дэлэччи атыыланар лааппылара кэчигирээн турбуттара. Күн-дьыл аастаҕын аайы эргэрэн, сороҕо сууллан, саҥанан солбуллар кэмэ кэллэ. Эһиил бу түгэр түһүлгэ түгэр буллаҕына элбэх киһи Манчаарыга кэлэн ыалдьыттыы сылдьар дьоннорго ананан аһыыр сирдэр оҥоһулаллар, павильоннар диэн буолаллар. Уонна ол кытыы уулаах сирбитигэр былаана кыра пруд оҥоһуллар. Кыра фонтаннаах тиэхэ оннук былааннанар пока. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн мана тэнэлдэхтэрэ. Эр дьон түмсүүлээх үлэтинэн модун техникалар хомуллубут маһы анал сиргэ таспыттарын түмүгэр көрүөх бэтэрээ өттүгэр пааркабыт сэргэхсийэ түстэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.